Ahile, hiche chu thu chom hile. Kangpokpi gam jong chu hiche tabang bang a chun, hiche gam jong chu na, keidouna ana jang tauvin atheng tapoi. Lhang haosa vaipo a kigel hon. Na, keima eidong pouvin. Amaho khat le khat akitoh pouvin, akidou uvin. Hijeh a chu, hiche gam jong khu bit lou ding ahi. Hichun kalhachate kouvin lang, lungkiseh a taona neiuva, kakoma bel u le vang. Na, khongai thei Pathen kahi ti phatna chu, hilanga miho kigo uva. He, kei jong kangol tho jing, hilanga Kangpokpi lang khat le ni ho chu kachuti ngol tho ta chu chule, hilanga nam sepai ho jong ajah uva na. He, Pu Jalman te, Pu PS te ho, abona, nasei diu ahi tiuva, ahung jouse chun phone kabol u ta chu. Ahithei le nam lamkai ho hung uvin lang, haosa ho jong hung uvin lang, pastor ho jong nang tao khom ute katiu le. Akeiho langa jong katao nauve, ipi nangho lang sese a chu tao ngai ham, nangho lang bou a Pathen um neisah ham atiu ta chu. Alu apei ta chu. Oh. Kei kom hin jon uvin tia kikou hilou pi chu. Pakai in akou chu. Ken kakou ahi bouve ati ta chu. Laiya lum hi jana ka phone peh uva chu. Ken kakou hin kakouna o eidon nom louva. Isa a einei lou ho. Eidon lou ho chu ken donbut nange ati ta chu. Chuphatna chu katho a kachuti kol uva. Kihe ta chu asei sei chu hoilou chu. Achuphatna chu kakatho le KPI langa chu. Kipah tah in, boss pun jong ama apo, aboi jeh in home pa in sol in na. Home pa toh mi gup ahung uvin. Ahile hung lhun uva jong hin lampi a seitan kakou ho ahung poi. Ati ta chu. Among lhung nailou. Kakou ho ajao pon. Hilai a ken haosa kikhopna khat um a, na thalheng uvin mi hin sol in kati poi, ken kakou chu kakou ahi. Thalheng kadei ahi ati. Haosa khat nakihou teng le, nanoiya na secretary pa chu na thalheng a nasol thei nauve. Kei na Pathen in kakamchang a kakou chu, ken kakou chu kakou ahi ati ta chu. Keiho ka ul in ichup uva kakah gam u ta chu, fail ding kahet phat uva hi. Alam ho jingkah ahung lhung tau chu. Ahung lhun lhun uva. Ahung ho jong khat cha cha tahsan aumpouve ati ta chu. Amaho kahin kou lulu le ahin kou ta chu. Pastor khat jong jao chu. Ama jong mal khat jong tahsanna inei lou mi ahi ati chu. Ama atahsan lou ngen chu hung nei uvin ta. Ahoupi ta chu. Revelation chung lhunga na. Athuphon chung kipan a. Hoitah tah ahoupi ta chu. Kalung alhai poi ati ta chu. Hiche gam khu. Melmate khut a kapehdoh ding ahitai. Akisih koimacha aumpoi. Kakouna oja jong aumpoi, akisel tauvin. Kapehdoh ding ahi ati ta chu. Hiche chu ta, ga tenga apehdoh dinga aum jou ahi. Ahin vet u le amaho chun kei hi kahung kiphon deisah dan chu. Khulanga jah dan uva chu gao thu kiphong. Adamlou khat chu kahom khat imat u le. Kei kou puru pa kahi ahin ti dinga kagel u chu ta sei bang bang uva hi. Ahilou le Lord Shiva chu ki khat uma hung dinga kagel u thu kithang chu kati. Akichat dan dan u chu. Thilha kisa thei behseh ve ti chu Christian hon. Tang ho jong hi kicha ve ti. Among chu mo nui u chu. Ba houpi, houpi a, houpi chai kei a chu. Ahin tahsan uva chu. Kei na Pathen un nangho ka it uve ti chu. Gam jong kei nangho sang ken ka it e ti chu. Ka pe nei ve. Mihing ho jong ken ka it e ti chu. Ka kou ho ipi dia eidon lou ham ati ta chu. Lainat um chu la cha hom pa touna a pat a hung khilha a. Kondan chu la. Taova, Pakai. Kei nei that tan lai mun hin, kei thi tang katin. Ka gam ka nam vang nei huhdoh pi teten ta ama kondan ta chu heu jang ba. Ama taona chu ave jou kam lou piu cha di sana. Kei vang ka hiu so so ke. Hitia chu gin tao thei ding am ka gincha lou. Hung, taova Pakai. Kei ni la tan na. Kei dam in jong ka kile nom tapoi. Kei ni la tan nang. Ka gam ka nam hi huhdoh in lang. Ka mite vang kei jeh in sugenthei hih in ata. Kisurrender a kap ta chu. Hiche hi, a pastor ho insunga keiho mi um jouse chu ka kau a ka tao, ka it val u Kangpokpi gam chu ka kau. Chomkhat jouva, ka kou ho toh mipite lungheina dingin nikhat phat ka peh be diu ahi. Jing nilhah pung 4 chat le ka hung ding ahi. Ahi sopite hon jong, chi choi thotho le chi tavinge ta chi u. Ajing nilhah pung 4 kah a chu ka kou ho chu hung thei le ti jong lunggel anei u. Mipi hon jong lung aheina ding tiu la cha cha. Thusoh ahe jeh uva chu message, message. Kangpokpi gam kichai ding tam, ka jam ding tam ati uva jam hih uvin na. Pang uvin, taona nei uvin, kisih uvin, lunghei uvin. Nineveh khopi jong chu ni thum sunga na, ni 10 ni 7 sumang ding chu Pathen in lhai kom kom a asei a chu Jonah in ajah sah u chu la, a-o ajah chu la. Kumpipan lung ahei a chu kisihna lungchang anei a agam u ahuhdoh chu. Ka kinep chu kei hi. Jing nilhah pung 4 chan a chun mipin alunghei hen lang. Ahung lou hon alung hei hen nang le, Pakai in natong nante ti chu kinepna kanei tau chu. Ahivang kakikhen u chu kinepna um talou chu. Kakikhen uva hi na. Ahile jing nilhah pung 4 a ahung ahi. Pung 4 chan a hung. Cha chu ken kadoh Pathen ipi ti, iti kati diu tam ti chu kadoh ta chu. Jingkah a pat in an le tui ne louvin, nu nao chapang le meithai chaga ho, hol insunga, na, kaho insunga akilen ataovin akap uvin, ahinkho chan nom louvin, na, kisihna lungchang neiyuvin akap uvin. Aka ogin u toh, hilai kalhachapa ahung pa, achi chun lamlhung ken amitlhi ahul poi ti chu. Aka nau, naka nau, hilai a natao nau. Muntina nanam mite nakisih uva natao nau, ogin chu kakom hung lhungin. Suhmang dinga kagel nalunggel toh, naka nau mitlhi chu, mitlhi achungnung ja tai. Mitlhi in chi chu achup tan ken kasumang thei tapoi. Pakai khongai ji Pathen, lungset them Pathen kahin, naka nau ogin le nathum nau kadonbut in, hiche gam chu ahung kon uva le ni nga jong nadin jou diu ahi. Ni nga jong nadin lou ding ati chu, alah ro kit uva ni nga sunga suhmang ding ati kit u le, akeini hin ni nga sunga Kangpokpi kichai re te ta than kit u hi chu kati. Ahung uva le ni nga jong ding jou lou ding ahiuvin, ahivangin na Pathen un tun hung an nahung hiu jongle, amna cha gal chu kadinpi diu ahitai ti. Mipite kana ogin, nu nao chapang kana ogin, kalhacha ho kana ogin kangai ngam poi ti. Namitlhi uvin achup tan. Hijeh chun ken lungset them Pathen, khongai thei Pathen kajin kan khongai uve. Vo, asei chai chai in mai langa chu kalhai doh kit na, thuphon kichai nailou, ka phone le lamkim apha u. Amaho jong kipah u. Khulanga pastor ho, ahilou le mipi ho chu message kathot uva, ka phone kit uva, kaseipeh u le. Nute hon, Motbung langa in phone ho chun. Jana jong an ne talou, jingkah jong ne talou, nilhah jong ne talou. Hita chu mun khat na chu tao uva, kap den uva, hita chu in jon lou uva um dan u ta chu. Aman thai na chu it val u na. Ahi chu taona chu Pathen asan hita chu na, tuna i kah nau i tao nau chu. Hijeh chun, hiche KPI gam hi, Pathen in kasuhmang lah dinga kasim thai tah vangin kangaidam in kahuhdoh e. Pathen thangvah in um hen lang chu chu, tu chunga athilsei alen doh dan le thil um dan pa chu chu hi chu. KPI chungchang thu ana. Kipa um e, amen poi line pen jong Pathen in ihung vil nau iti hon in na toh chun. Chulai kah jong chu hoiten nan hin chen tan tu hin, ithu, ikihoulimna hon hi achaina lang ani mano. Achaina lang. Tua achaina dinga hi, kadoh nom message napeh dinga kadeisah chu ahile, chi nang natohna mun Pathen na natohna mun a jong hin nasatah in demna nani chang in ahilou le. Mi tampin jong natahsan kit thou vin na. Kei mu dan in vang, adem ho chu lhomcha hin atahsan atamjo dan in kamu in. Chijeh chun tun nikho hi atahsan ho hin lang atahsan lou ho di jong le. Nangin last message na, tilkhouna chomcha naga pe thei ding ham? Oh, tuni chan a in support hon a, Pathen nakitong a mit tah hung ve a. Chule home jong visit hung bol a, houbung tampi le mimal tampi jong kanei hon in, eitaopi hon a keini dinga an ngol jong aum in. Hilai ministry lhahsam ding le mitchol bai ho genthei ding venga taona mang Pathen lhacha tampi jong kanei hon in. Chule mipi tampi ho jong nini sunga 2 lakhs ho viewers kanei jou ji hon in na Pathen kathangvah in. Hiche jouse chunga chun kipa thu kasei in. Kal a khat le ni ahethem lou hon adem thu ahi in. Hiche adem ho chun ahethem na dingin katao jing in na. Hiche kei nei tahsan in kati thei poi. Ken Pakai katahsan jeh a Pathen na katoh ahi bouvin. Na insung u suhboina le naho manthahna ding kabol lou jeh chun na. Cha chu, chu chu eiman ipi ham. Kei chu nei pahcha tete na nei tahsan tete in kati pon na. Pathen katahsan jeh a Pathen na katoh ahin. Katoh chu aga chu ven lang adih lou le natahsan lou ding, adih le natahsan ding ahin na. Hichun, chuchu nang decision ahitai ti tang kate. Ana tuni chan a ken jong kahetna atahsan hi atamjo, ei support hi atamjo. Achu kahet theina chu practical a kahet ahin na. Hichu chu hin tin. Chule iti bang ken koima natoh le amaho natoh chu khat jong kadem pon. A weak point u jong kahol pon. Ken nang kaboipi lou a kadem lou le nangin kei nei dem chu nahet chil lou le chun ibol lou ding thil ahin na. Eimite ilhahsam nau chu kidem tona. Aphasang aphalou khat sei teitei gu chu dihlou ahin. Thil kiti chu chun Bible jong kasim tan. Patip in lang ati chu. Lhagao chu patip in ati le. Hiche chu patip ma khul chil a na. Iti chu bol ngai in, ahinla kimkhat in mihing khat hi akichat man, aphah lou man a dem jong aum in na. Ama natoh chan, ama chan chan, nang bol thei chan chu kabol thei lou jeh a dem jong aum in, chong cha kihethem in. Konkhat chun ama hetna le chihna le ama station aphah lou jeh a, amu chet lou jeh a dem jong aum in na. Konkhat chun, ipi ham Pathen thu ahilou le, lhagao nasei banga Satan le Pathen hekhen theilou jong kium nalai jeh a, chu chong chu adem khat le ni um intin, chu chu kahethem in kei kalung ahang poi na. Nikho khat le Pathen ahetthem theina jong pen tin chule, tulai jong hi atamjo hi ngaidam thum a hung uvin na. Mi tampi hi ngaidam hung thum ahin. Kahet khel jeh in kana dem in, kahetthem lou jeh in kana seiset ti hi ngaidam thum atam lheh e Pakai jal in na. Hiche chu ahile, keiho chu kalen in kathupi tina hilouvin, kapa chu adih atheng, Pathen chu adih tah hatchungnung hin, ama alhacha maimai, asoh maimai kahi. Kapan achate, mitchol bai ho toh theh ding le, damlou ho taopi dinga eingansi jeh a katoh ahibouvin na. Keima chihna thepna, kaga jil a training kaga bol a, ipi ham sum le pai ngaichana sponsor nei a Pathen natong kahi pon. Kapa kakihet jeh a kei kapa cha kahin, kapan tong ati ho bou katoh. Hichun koima ipi ham chunga lungnopmo nang kanei deh pon na. Ahin kidem to louva mipi hon jong, tuchan a hung tao ho jong hung tao jing ding. Thingphung chu aga kihe ding ahi tin. Aga chu ineh jing u ahin na. Jani kah sesa damdoh ho bang chu vele chun. Akong na pa hospital a pat an soldoh pau lai a kichom a, alhai le mipi kikap tan a. Khat pa tenggol, an pui pan a tenggol aputpi a keng dam ta chu. Pathen thangvah um thei dan. Keini bol hile iti kikiletsah da ta ham na. Abona chu kapan adamsah ahi. Kanatong nati jeh a kitoh jeh a chu ama duty, aman adamsah ahi. Hichun, ipi ham, kiseiset noi kin, I don't care. Man kagel poi. Kipa ume, lai kah jong chu hoiten nahin hilchen in, aban le na last message jong chu mipi a dingin ahoi lheh in na. Hijongle, tunia dingin khumkhana nei tatin. Tuni TC Network seigil khomna ihin kihoupiu, Even Nu Chinkholam, GM FDI founder, Gospel Ministry for Disability India founder ahin, ama toh chomcha seigil khomna ikihounau hichan chu hitan tin, TC Network seigil khomna ve jouse avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Kipa ume nu. Kipa e boi, TC Network jong Pathen in phatthei boh jing hen.